Excellente fin de semaine à tous. Voici les titres du journal. Le Togo associe les personnes handicapées à la lutte contre la déforestation. L'Agence nationale d'appui au développement à la base a offert du matériel au comité de développement du quartier de Tsévié ce vendredi. En fin de journal, nous allons parler de la formation duale en expérimentation au Centre des ressources artisanales de Tsévié. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, voici le développement des titres du journal. À Tsévié, ce vendredi 15 décembre 2017, l'unité nationale de coordination de la REDD Plus au Togo a sensibilisé les personnes handicapées de la région maritime sur leur rôle dans le processus de réduction des émissions de gaz à effet de serre dues à la déforestation et à la dégradation des forêts. Assi Emou, coordonnateur national REDD Plus au Togo. La rencontre se situe dans le cadre des consultations avec les parties prenantes. Et dans le cadre du processus REDD Plus, il faut rappeler que c'est d'abord un processus participatif et inclusif et multisectoriel. Et nous devons alors composer avec toutes les couches socio-professionnelles de la nation togolaise, dont les couches vulnérables. Et au sein des couches vulnérables, nous avons donc les personnes vivant en situation de handicap que nous devons également faire engager dans ce processus. Donc la rencontre a pour objectif de présenter le processus REDD Plus à cette catégorie de parties prenantes pour susciter en eux leur engagement et leur mobilisation afin de s'impliquer dans ce processus d'élaboration de la stratégie nationale REDD Plus pour laquelle nous voulons qu'elle soit acceptée par chaque Togolais et que tout le monde ait des idées fortes pour sortir notre pays du développement. C'est à cause de la stigmatisation de ces personnes handicapées dans leur communauté que la REDD Plus va les associer à ces programmes. C'est à cause du fait qu'ils sont vraiment stigmatisés dans la société qu'il était indispensable de les associer pour que toutes les actions, tous les projets que nous aurons à mettre en œuvre pour la prochaine phase, à la deuxième phase, que ces projets prennent en compte cette catégorie de personnes de sorte qu'il ne puisse pas y avoir des impacts négatifs à leur endroit. Donc c'est la raison pour laquelle, vu leur caractère vulnérable, il faudrait composer avec eux pour qu'ensemble qu'on puisse définir comment on pourrait prendre en compte leurs préoccupations dans l'élaboration de la stratégie nationale REDD Plus et dans la mise en place des programmes et projets à venir. L'appel que nous lançons à ces personnes handicapées, c'est de pouvoir créer un cadre propice aux échanges qui vont se poursuivre avec eux et nous nous réjouissons déjà qu'ils ont déjà une faîtière qui est la FETAF. Nous espérons qu'au terme de ces échanges avec les acteurs ici présents représentant leurs différentes associations, ils vont convenir d'un cadre légal au sein duquel on pourra se retrouver et continuer la démarche ensemble de consultation pour pouvoir ressortir des idées fortes visant la prise en compte de leurs préoccupations. Assi Emo, coordonnateur national REDD Plus au Togo. Les participants ont apprécié l'initiative. Écoutons André Haï, président de l'Association pour la promotion du sport, de la culture et des loisirs des personnes handicapées basée à Lomé. Plus les jours passent, plus il faut vraiment s'intégrer, penser à évoluer avec le temps. Et donc aujourd'hui, c'est un problème qui nous concerne tous, que l'on soit une personne handicapée ou bien une personne non handicapée. Le problème de changement climatique nous préoccupe tous. Donc nous allons avoir juste les notions élémentaires pour qu'une fois retournés, nous allons aussi sensibiliser la base à ce sujet. Moi particulièrement, je suis dans le domaine du sport, mais le changement climatique, ça concerne aussi les sportifs. Donc avec mes amis à la base, on aura à les informer et à attirer leur attention sur ce qui crée maintenant ce problème de dégradation pour qu'intervienne le changement climatique. André Haï, président de l'Association pour la promotion du sport, de la culture et des loisirs des personnes handicapées basée à Lomé. La Voix du Zio. Dans le cadre du programme de soutien au micro-projet d'infrastructure communautaire et du programme de développement communautaire en zone urbaine, l'Agence nationale d'appui au développement à la base ANADEB a offert ce vendredi à Tsévié des matériels au comité de développement de quartier. Les précisions avec Holali Ayassou, coordonnateur régional maritime de l'ANADEB. Au niveau de l'ANADEB, nous avons un programme dénommé Programme de développement communautaire en zone urbaine. Et dans ce programme, nous accompagnons les quartiers des villes bénéficiaires à élaborer leur plan d'action de quartier. Quand nous avons fait l'exercice à Tsévié, ils ont posé le problème d'assainissement dans la ville de Tsévié et ils ont commencé à leur manière des travaux visant à améliorer la salubrité de la ville. Ils ont demandé l'appui de l'ANADEB et le gouvernement, à travers ANADEB, a répondu à leur appel, à leur apportant des kits d'assainissement. pour appuyer le travail qu'ils sont en train de faire déjà en matière d'assainissement de la ville de Tsévié. Donc le matériel va servir essentiellement à assainir, à enlever les dépotoirs sauvages, à arranger les routes, les rues, les artères pour que le cadre de vie à Tsévié soit propice à la bonne santé. Comment ANADEB organise-t-elle ce programme d'assainissement? Ce programme mobilise les jeunes des différents quartiers de la ville de Tsévié mensuellement, à part les opérations premier samedi du mois que le gouvernement organise, à part les travaux que les volontaires d'engagement citoyen font dans la ville, à part les travaux d'assainissement que les différents quartiers organisent en ville, le gouvernement, à travers ANADEB, vient en appui à la commune pour que une fois dans le mois, on puisse mobiliser au moins 800 personnes qui vont travailler de 6h à midi pour pouvoir enlever tout ce qui est insalubre dans la ville. Voilà à peu près comment c'est organisé. Holali Ayassou, coordonnateur régional maritime de l'ANADEB. Je vous propose d'écouter Kwevi Bébé du comité de développement du quartier Adiakpo, bénéficiaire de ce programme. Nous avions eu des problèmes de matériel. Nous, on a choisi de faire la propreté de notre quartier Adiakpo. Donc on a commencé ça depuis, et c'est tous les samedis même que nous faisions les activités là, de 6h à 8h. Donc on a besoin des matériels pour accompagner le truc. Donc on a approché l'ANADEB pour qu'il nous aide à bien réussir nos activités. Et puis voilà qu'aujourd'hui, ils sont arrivés et ils nous ont amené les choses beaucoup plus même qu'on avait demandé. Maintenant, c'est comme nous avions eu un grand encouragement. Donc ça doit être plus chaud, plus qu'avant. Kwevi Bébé, président du comité de développement du quartier Adiekpo. Nous allons revenir plus en détail sur ce programme d'Anadeb la semaine prochaine avec les autres activités qui vont marquer ce week-end à Tsévié. La Voix du Zion. La session budgétaire 2018 de la ville de Tsévié a été ouverte le mardi 12 décembre 2017 et va durer 10 jours. La délégation spéciale et les acteurs de développement de la ville de Tsévié réfléchissent ensemble aux actions prioritaires à mener l'année prochaine. Ce quatrième jour a été consacré au développement des recettes. Bruno Loglo, président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié. L'argent étant le nerf de la guerre, nous avons pensé comment planifier nos recettes et les recouvrer. Le budget étant de 262 303 821, nous devons avoir comme recette ce montant. Et c'est ce que nous avons fait. Nous l'avons reparti dans des chapitres et articles. Aujourd'hui, c'est un budget que nous avons fait et qui a atteint ce montant. Nous aurons à recouvrer ce montant reparti dans les ventes de produits, de prestations de services, les droits d'expédition d'actes administratifs. Notre état civil qui pratiquement était mis à terre est relevé il y a 3 ou 4 mois de cela et nous donne un bon rendement. Et c'est à partir de ce dernier rendement que ce budget a été pondu. L'année 2018, l'état civil seul aura à nous donner plus de 85 millions. Donc c'est une bonne chose, un budget qui est, dirais-je, stable. Bruno Loglo, président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié. Le budget est certes stable, mais il faut l'engagement de tous les acteurs pour que notre ville s'inscrive objectivement sur la voie du développement durable. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. Au centre des ressources artisanales du Zion, le système dual est en pleine expérimentation. Les apprentis en troisième année de formation mécanique et coupe-couture suivent tous les mercredis des séances de recyclage. Grinim Guidibi est apprentie couturière et est en troisième année de formation duale. J'ai vu que cette formation m'a beaucoup avantagée parce qu'il y a des choses que je ne connaissais pas dans l'atelier que j'ai appris ici et des choses que je suis en train d'apprendre dans l'atelier et qu'on m'a encore appris ici et ça a amélioré beaucoup mon travail. Je vois que ça m'a beaucoup aidé. Je n'ai pas croisé assez de difficultés comme ça en tant que tel, mais seulement ce que moi j'ai vu que ça a créé un peu de problème est que au début on n'a pas eu les documents pour pouvoir commencer tous les cours qu'on devait faire. C'est ça qui nous a attardé un peu sur notre formation. Deuxième année, la troisième année, là, je vois que les choses se sont améliorées et nous avons tout ce qu'il nous faut pour la formation et je vois que ça nous aide beaucoup. Grinim Guidibi, apprentie couturière en troisième année de formation duale. Ailleurs, Ernest est apprenti mécanique à Adetikopé, également en troisième année de formation duale en mécanique auto. On a cultivé beaucoup de choses dans le centre, sur tous les plans, parce que ils nous ont aidés dans beaucoup de choses et ça nous a beaucoup avantagé. Le centre nous a fait beaucoup de choses, ça nous a beaucoup avantagé. J'ai vu qu'il y a une grande différence entre l'atelier et le centre. Ici, on fait les cours, théorie pratique, mais dans l'atelier, c'est seulement que la pratique que nous faisons. Et ils nous ont promis aussi de faire les calculs sur la mécanique, mais on n'a jamais su ça. C'est ici qu'on a découvert tous ces genres de choses. On nous a amené des machines, surtout les clés, les matériels. C'est un peu plus bon que ce qui est dans l'atelier parce que ici, là, on ne souffre pas avant de déposer les pièces. Mais dans l'atelier, on souffre. Ici, on nous a montré les techniques qu'il faut prendre pour déposer vite les pièces. Ailleurs, Ernest, apprenti mécanique à Adetikopé en troisième année de formation duale en mécanique auto au centre des ressources artisanales à Tsévié. La voix du Zion. Un morceau pour clore ce journal. Nous sommes à la veille de la fête de Noël. Écoutez, Joli Sapin. Joli sapin de mes Noël, mes nuits de neige à guetter le ciel. Vous êtes loin, vous me manquez comme un pays, comme un amour. Joli sapin, nous espérons que vous êtes prêts pour la fête de Noël. Très bonne fête par anticipation et nous souhaitons un excellent week-end. C'est la fin de cette édition. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Togbe, réalisation Moustapha Youlou. Dans ce journal, retenez que nous avons parlé de la formation des personnes handicapées sur le processus REDD Plus au Togo. L'Agence nationale d'appui au développement à la base a offert du matériel au comité de développement du quartier de Tsévié ce vendredi. Et en fin de journal, nous avons parlé de la formation duale en expérimentation au centre des ressources artisanales de Tsévié. La facilité menace bien plus le progrès que l'adversité, donc continuez d'avancer, de grandir, d'apprendre. Sans engagement, vous ne commencerez jamais et sans régularité, vous ne finirez jamais. Denzel Washington, acteur de cinéma. Très bonne suite de nos programmes. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook Tsévié Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zio. Radio Horizon, du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Kasapa hoʋiʋli. AHD Togo kple Radio Horizon le dukɔa kpem le ƒe 2006 Kasapa hoʋiʋli wɔnawo me. Ƒe ɣleti 11a ƒe ŋkeke 30gbe le Hotel Saint-Georges ƒe gbadzadzi le ɣetrɔ ga 3 me pɛpɛpɛ femaxee. Hoʋlilawoe nye Aƒenɔvi Angelina tso Dzidzɔle. Dzi ɖe ƒo le asinye be mate ŋu axɔ kplu agbɔ va togbɔ be menye ɖevi le woa dome. Aƒetɔ Egblɔgbeli tso Adiakpɔ. Ewoɖuƒe abɔ kpena le. Míawoe le kplua xɔgbe atsɔ yi Adiakpɔ kɔme. Aƒetɔ Emmanuel tso Ʋuagba. Kpɔ le kpɔ ame ke la ba tre mo ta dzi ɖe ƒo le asinye bena maxɔ kplu agbɔ va aƒeme. Kple Aƒetɔ Fojil tso Bɔlumɔdzi. Ezewozea tɔgbɔ kpɔe le mate ŋu aɖu dzi. Kasapa. Ƒo nu nyuie le ʋegbe me. Nya eʋegbesewo nyuie. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Radio Horizon ƒe didiƒe nyaselawo míedo gbe na mi le teƒe sia teƒe yi ke miele. Eye nyuietɔ ade be míase dukɔme nyadzɔdzɔ le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Yolu Mutala ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jack Dzidzɔgbe kple ame ɖeviwo Sylvain Wɛ atsɔ wo ana mi nyatakakawo. Red Plus hatsotsoa wɔ tutuɖo aɖe na wɔamewo le Tsevie. Ƒugo nutome Anadeb dɔwɔƒea wɔ dɔwɔnu nunana na Tsevie dunenyɔ habɔbɔwo le Tsevie. Institut régional d'enseignement supérieur et de recherche en développement culturel wɔ tutuɖo aɖe na dekɔnu sinudɔwɔlawo le Davie. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Session budgétaire alo gakakanyawo na ƒe 2040 ɖoɖowo wɔwɔ ɖe Tsevie dua ƒe ŋkɔgbededea le edzi yim le Tsevie Mairie ƒe takpexɔ me. Egbe fiɖa ɣleti wuievelia ƒe ŋkeke wuiatɔ̃a enye ŋkeke enelia eye dɔwo le edzi yim. Aƒetɔ Loglo Bruno, Tsevie dua dzikpɔla ɖe numeku ɖe ŋkekea ƒe edɔwo ŋu. Ŋkeke enelia gbe míle ne míaƒe gakaka ƒe wɔnawo. Egbea míbu tame tso ga nɛnɛ ale yi míate ŋu amɛ ɖo, ale yi míate ŋu adzɔ wo ɖo. Míƒo nu ƒo tso eŋuti ŋdea. Pɔmpiwo nene yi kɔ atsɔ va ne mí. Míabe état civil dzidziwo, mawɔƒe kple mariage wɔƒe kple tɔwo, fiɔse yiwo nele dua me, microfinance yiwo neli. Togbɔ be fiɔha tsɔ microfinance wo be tax wo tsɔ ke wo ya la, woabe plaque woa wotuna yebe fe ne mí. Teƒe yiwo ke amewo xɔ le mía gbɔ, anyigba yiwo ke ne lia, eyiwo ke mí haya na amewo, asime be nya kple tɔwo kekeŋ hã, mí gblɔ wobe nya egbea. État civil dzidziwo mawɔƒe kpakple mariage wɔƒe kple tɔwo le ɣleti tɔ̃ alo ne yiwo ke va yia, nene yi ke wòtsɔ va ne mía, mí kpɔ gbɔ be tsã nuwo mezɔ ɖe nɔnɔmea nu nyui o. Fifia nuwo zɔzɔ le nɔnɔme nyuitɔa nua, mí kpɔe be état civil la ɖeɖe ɖo la tsɔ ega miliɔn 45 kple dzivɔ atsɔ va ne mí le eƒe 2024 me. Dzidzɔ be nye ne mí be ŋkeke ame ene ya va yia, mí mete ŋui xɔ biabia sugbɔ o. Biabia yiwo ke míaxɔa ke dzideƒo be biabiawo koe. Eye wònye be gakaka be wɔna edua tɔ be nyea, kema edze edzi ne dua ye ma. Kema dzidzɔ ba nye ne mí be nu yiwo míwɔ le xɔa mea, edze edzi ne edua me tɔwo. Aƒetɔ Loglo Bruno, Tsevie-dua dzikpɔla ƒe enume ɖeɖewo ku ɖe session budgétaire alo ƒe 2040 gakaka dɔwo ŋu. ANADEB, Agence Nationale d'Appui au Développement à la Base, tu dɔwɔƒe ŋgɔgbededenyawo gbɔkpɔƒea ƒe alɔdzɔe le Ƒugonutoa me wɔ dumedzadzraɖodɔwɔnu nunana na Tsevie duame CDQ alo Dunenyohabɔbɔwo hena edua me ƒe kɔkɔe kple dzadzɛmenɔnɔ. Wɔnaa va eme fiɖa ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke wuiatɔ̃a gbe le Ziɔnutomedzikpɔƒea le Tsevie. Aƒetɔ Ayasu Holali, Ƒugonutome Anadeb dɔwɔƒea ƒe tatɔa, eɖe nu me ku ɖe dɔwɔƒea kple nunana ƒe taɖodzinu ŋu. Anadeb, Agence Nationale d'Appui au Développement à la Base, Togo me dziɖuɖua me me du dɔwɔƒe ye kpɔna ŋkɔdede be nyawo gbɔ alo Ministère de Développement à la Base me dɔwɔƒe ɖe mi nyo. Mi na nu egbe be tsevi me dukɔ mi wɔ dɔwo kua woɖe fiɔ mi be kɔkɔenyenye me nya ele veve ɖe nɔ le dua me be dua me ƒo ɖi ne yewo, yewo di be woaɖe eɖiƒoƒo me nuwo le dua me be mi kpe ɖe yewo ŋuti eye wo mia asi ne dziɖuɖua, dziɖuɖua eɖe wo me biabiawo ŋuti ye egbea tsɔ neneme nuwo na mi, ebrouette, pelle, ekodui ku kpatsa ku tɔwo be mi tsɔ va na wo ne wo tsɔ dzra wo me duwo me ɖo. Le wetria mea woatsa ŋkeke ɖeka le vo ne premier samedi du mois, le vo ne edɔ yi kɔ megawo ŋutɔ wɔna le wo me kɔ me xoxo, le vo ne volontaire d'engagement si tsɔ eme dɔ yi wo wɔna dziɖuɖua gba tsɔ yatsa gba kpe ɖe ŋuti be lotri sia wotri mea woate bɔ dumeviwo be wo ne dzra wo me kɔ me ɖo ne kɔkɔnyenye yi dziɔ dziɖuɖua lea ne te va tu mi le miame duwo keke me lo. Aƒetɔ Ayasu wɔ yɔyɔ na dumeviawo ɖe tsotso ɖe sedekuiwo ŋu hena edɔwo ƒe zɔɖeɖe. Woa eka amesiame ne game sua amesiame ne te ɖe wome fiawo alo sedekuiwo ŋuti ne wo ne te s'organiser le wome kɔwo me, wo ne te kpɔ dɔ yewoa wɔ eye ne game su amesiame ne yi dɔa gbe eye wo ne wɔ dɔa ne miame kɔwo me, miame duwo me ne kɔ sigbe aleke dziɖuɖua le didiɔ tso mia gbɔ nene. Magblɔ tsa be mɔnukpɔkpɔ ya dziɖuɖua na mi be yeakpe ɖe mia ŋuti ke ƒe ame tɔ dome ne miawɔ neneme doa lo. Aƒetɔ Ayasu Xɔlali, Ƒugonutome Anadeb dɔwɔƒea ƒe tatɔ ƒe enumeɖeɖewo. Aƒetɔ Koevi Bebe, Adiakpɔkɔme Sedekui ƒe zimenɔla ɖe eƒe seselelãme ɖe go ku ɖe nunana ŋu. Le Adiakpɔa, mi tso xoxo memleɖa ɖe kpekpe mi dzena agbagba ke dɔwɔnuwo mele mía si tututu o. Kɔa mi va dze agbagba gogo Anadeb ke egbea wa woyɔ mi be míeva xɔ dɔwɔnu, wotsɔ dɔwɔnuwo na mí. Ke ma le yi mi bia ɖo ŋutɔ tsã wogba na mí tsɔ wu akpe koe míado na Anadeb. Ɖeko le esi be dziɖuɖua gbatrɔ tsɔ ŋusẽ gã aɖe na mí elabe etsɔ dɔwɔnuwo na mí be míayi dɔ dzi. Kɔa míawo tsã míxɔe atu míagba yi dɔa dzi alé be nɛ wu leke míegba wɔnɛ tsã. Tsã ame ɖewo vana dɔwɔnu menana ye o ta ɖeko wonɔna mía me nɔna zɔzɔm anɔ yiyim anɔ gbɔgbɔm. Ne ame ɖewo wɔe viɖe nɔvia la xɔe vɔ egbea wa kpakple Anadeb malɔ doa ela dɔ mía dzi. Aƒetɔ Koevi Bebe, Adiakpɔkɔme Sedekuia ƒe zimenɔla ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go. Institut Régional d'Enseignement Supérieur et de Recherche en Développement Culturel, Nutome Nusrɔ̃ƒe Kɔkɔ hena numekuku ɖe dekɔnudodo ɖe ŋgɔ le ɖekawɔwɔ me kple Dudɔwɔƒe Dekɔnunyawo Gbɔ Kpɔƒe ƒe ɖoɖo Fonds d'aide à la culture de ŋkeke eve tutuɖo aɖe tome na dekɔnu sinudɔwɔlawo kple edodo ɖe ŋkɔ hadɔwɔlawo. Tutuɖo sia va eme ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke wuienea kple wuiatɔ̃a le Era medzrodzeƒe le Davie le Ziɔ nutoa me na mɔnukpɔkpɔ tutuɖoxɔlawo be woasrɔ̃ nu ku ɖe woƒe dɔwo ƒe ŋkɔgbedede ƒe ɖoƒe vovovowo ŋu hena ŋusẽdodo woƒe dɔawo wɔwɔ. Aƒetɔ Nugbɔlo Kɔdzo, dekɔnuɖaŋuɖela le Institut Régional d'Enseignement Supérieur de Recherche en Développement Culturel, ɖe nu me ku ɖe tutuɖoa ƒe taɖodzinu ŋu. Taɖodzinu le mía sie nye be mía nɔvi yiwo ne wɔna dekɔnu, ame yiwo ne dzina ha, ame yiwo ne kpana ti, Ame yiwo ne elɔ̃na nuwo, ame yiwo ne tana nu kple ame yiwo ne wɔna sinema kple tɔwo kple ame yiwo ne dona numewɔwɔ ɖe ŋkɔ míeyɔna be promoteurwo. Woawo míedi be míado go kple wo, míatu wo ɖo hena alee woawɔ woƒe taɖodzinu alo projetwo, lee woate ŋu wɔe alo lee woate ŋu aŋlɔ nuawoe ahabia ga adzɔdɔwɔtɔwo alo woabia ega le bankwo kple microfinancewo eye woate ŋu kpɔ be dɔ yiwo wɔ ɖoɖo be yewoawɔa ke ɖoɖoa Enyo ne bank la te gblɔ be yeade ga me alo microfinance la te gblɔ be yeate ŋu de ga me. Aka ɖe edzi be ne yetsɔ ga na wo dza va wɔ dɔ yi wogblɔa eye ne wogblɔ dɔ yi wogblɔ la, vevietɔ enane nate ŋu tso eme abe ga ene woakɔ va tu fe na ye. Ʋuu ne ganye ga na ame hã la, Fonds d'aide à la culture, fond ye fiahawo ɖo anyi hekpena ɖe wo ŋutia ye wo hã dɔwɔɖoɖowo wɔna hafi kpena ɖe wo ŋuti. Ke ma ne dɔwɔɖoɖowo ƒe mɔnukpɔkpɔ ya hun na woa, ne woa awɔ be ame yiwo ne míetu ɖoa, ne dɔwɔɖoɖo yiwo wotsɔ va Fonds d'aide à la culture ya, ne dɔwɔɖoɖoa ne wòadze ame ŋu. Ame yiwo nya wɔwɔ ye nye ame yiwo míeƒo te da ɖi be mía ana wo tutu ɖoa, ne mía akpe ɖe wo ŋuti be ne woate ŋu dzrae nyuie wòanye dɔwɔɖui na woawo hã abe ale ko dɔwɔɖui kpɔtɔewo le ene. Aƒetɔ Nugbɔlo ɖe nu me ku ɖe Eʋekɔnu ƒe vevienyenye ŋu. Dekɔnuwoa, menye nu ko wònye ko li nene o. Dekɔnuwoa, wonye nu ye nakpe ɖe dukɔa ŋuti, dukɔmeviwo ŋuti le egadzimɔnunyawo kple edɔwɔɖui ƒe nyawo me. Menye nu ko wònye ko míado go aɖo ŋku edzi ko abe ã míade nue ko evɔ o. Enuwo le eme ye míate ŋu awɔ adzra. Enuwo hã le eme mímate wɔ adzra o. Eyiwo ke eyiwo nye nye nuwo míawɔ adzra ɖe dukɔ me kple duta la, ke míɖo la akpla asi ɖe eŋuti be leke míawɔe. Dzɔdzɔmenuwo kple etekɔnuwo la, ne míeɖe wo ɖe goa, nu mae nye míaƒe dzɔdzɔme amenyenye ma. Enu mae na míeto vo le elãwo ŋuti ma. Vɔa ame yiwo léna nu mawo me ɖe asia, miakpɔ gbɔ be míaƒe dekɔnuwo sugbɔ le bubu. Eɖewo nye dekɔnu ŋutɔŋutɔ le bubu, eɖewo nye nu yiwo woate ŋu wɔ akpɔ ga le eme, wole bubu. Egbea míele gbɔgblɔ be edɔ mele. Vɔa ne míetsɔ dekɔ be nu yawo lé ɖe asi mea, edɔ le eme kple edɔwɔwɔ kple egakpɔkpɔ le eme eye woate ŋu wɔe wòanye dɔwɔɖui na amea koŋ. Aƒetɔ Nugbɔlo Kɔdzo, dekɔnu ɖaŋuɖela le Institut Régional d'Enseignement Supérieur de Recherche en Développement Culturel ƒe enumeɖeɖewo. Aƒetɔ Atiɖokpo Kofi Mario, Griot Noir du Togo habɔbɔa ƒe etatɔ, si hã kpɔ gome le tutuɖoa mea, ɖe nu me ku ɖe nu si wosrɔ̃ dometɔ aɖe si nye dekɔnu sinudɔwɔla ƒe xɔmese ŋu. Egbea woƒo nuƒo ne mí alo mísrɔ̃ nu, míku nu me ku ɖe dekɔnu yi le Togo si ƒe gɔmeɖokpe ŋuti. Míƒo nuƒo ku ɖe nu yi nye gɔmeɖose alo xɔmese tɔxɛ ne ame yiwo. Woyɔna wo be artiste alo fefewɔlawo alo vividoɖeŋutilawoa, nutalawo, ame yiwo la wɔ susu hafi nane la wɔ le hadzidzi me yewo, le eglitete me yewo, le ɣeɖuɖu me yewo, le nutata me yewo ke woayɔe be statut de l'artiste mi ku nu me ku ɖe woa ŋuti eye wònye be míɖo anya nu yi tɔxɛ ku ɖe xɔmesemɔwo ŋuti hafi míanɔ míaƒe dɔwo wɔm hena míaƒe dɔwo ƒe dzidzedze. Eyi se lia, edze be míadze agbagba nu yiwo gbe ɖe sia ma míake ɖe woa ŋuti be etsɔ mímagava wɔ nane eye atra le emɔ dzi o. Ta ame sia ame ke gbe nye ame yi be yeɖena ɖaŋu wɔna susu ɖe be yeakɔ akpa ha yewo, wɔɖuɖu yewo, ata nu yewo, awɔ sinima yewo, enu vovovo koa, ele adze agbagba la ƒo asi ɖe sia me. Ŋkɔwoe le sea me wòakpɔe akɔ nɔ eɖokui kplɔm. Ese ya ele ɖo ɖee be etsɔ kple nyitsɔ yi gbɔnɔa, edɔyɔyɔ me la, ate va na be lanɔ nu ɖum le eme. Aƒetɔ Atidokpo Kofi Mario, Griot Noir du Togo habɔbɔa ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖewo. Egbe ƒe ɣeyiɣiwoa, xexea hiã ame sia ame ɖeklemimaɖe le emee hena eƒe zɔɖeɖe, si wɔe be Red Plus hatsotsoa ede tutuɖo tome na wò amewo ku ɖe xexeame ƒe ayame ƒe tɔtrɔnyawo ŋu ale be woawo hã woade wo ɖokuiwo tome kple dukɔawo to asidede ɖoɖo vovovowo me hena kpekpe ɖe beléle na dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí ŋu. Aƒenɔ Gãgbo Fifɔsi Ayele, Red Plus hadɔwɔla ɖe nu me ku ɖe Red Plus ƒe ɖoɖowo ku ɖe wɔamewo ŋu. Processus Red Plus a fifia me amesiame ɖo dzena. Donc nuwɔametɔ tsã woatsɔ ɖo abe dzena. Red Plus a leke mi la wɔ ɖe mia la lé be na miabe atiwo, miabe avewoa ye. Donc nuwɔametɔ tsã woatsɔ ɖo woabe association wo ko wɔna dɔ kudo woatɔwo ye ele eme bena amewo mexɔna wo tututu o. Vɔa Enya ke le fifia mu nyi ame ɖe ame anyi wɔametɔ alo mu nyi wɔametɔ yo. Mi le gblɔ be trɔtrɔ le va xexea me. Donc ame sia ame ye ɖo la dze agba le fi ke be lea la kpɔ leke ŋke be la te wɔ ye be la te contribuer alo be la te na be zozo alo trɔtrɔ ke le va la dze edzia. Donc nu wɔametɔa tsã etsã agbetɔ be nyi sigbe ame sia ame nene. Donc ele veve ɖe be woatsã wo la te sɔ nya ya la te gbe peut être ne woatɔ ɖeɖe alo ne woabe voisin alo meke le woagbɔ zi ɖeka be ah ŋtsã mese nya ya so changement climatique alo tɔtrɔwo dzi lo leke mi la te wɔ. Donc fi ke mi va ɖo fifia mu nyi be míama ame ɖe be ame yawo le leke awɔ ame sia ame la wɔ dɔ ɖo du ne míate ɖo enua objectif alo nu ke mi sɔ ɖo ŋkɔ keŋ gbe le wɔ dɔa dzi. Aƒenɔ Gãgbo Fifɔsi Ayele, Red Plus hadɔwɔla ƒe enumeɖeɖe. Aƒetɔ André Ayi, Association pour la promotion du sport, culture et loisirs des personnes handicapées le Lome ƒe tatɔa, eɖe eƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go ku ɖe wɔna ŋu. Bebe nua enyi dzidzɔ na mí. Míawo míewɔna kametete be nue va. Kametete be nya xexea me be tɔtrɔa e concerne ame ke wɔna kametete be nua tsã ɖo nu ke ŋutia ne mí nya nu so nua ŋuti oa míawo mí la nɔ wɔm ɖo wa míanɔ mía mí ma nya be nuwoe li na ye tɔtrɔ le va ewɔ. Si be atɔ zo ŋɖo, ŋɖo azã enua ɖo gaza efe sea be nuwo. Mí ɖo la ƒo nu ƒu ɖo mía nɔviwo eye ne ale be woatsã ame kewo trɔ do woea, woatsã woate ŋu ƒo nu ƒu ɖo amewo. Mí nya mía ame kewo nyi personne handicapée woa, mí dzena xɔlɔ̃ sugbɔ. Vɔa ne mí va yi xɔ information wo lekea, míawoe la partager information ba kudo mía tɔwoa, mía xɔlɔ̃woa ale be woatsã woasɔe va yi na ame kpɔtɔ ne nua ba te ŋu wɔ nua. Ehiã, ehiã surtout womagblɔ be nanɔ be Ame yiwo nyi personne handicapée gbogbo aɖewo ɖe akpa o. Nu ke société le dzi fia hã. Société le dzi be na ɖe a inclure ame sia ame. Mi hiã be woa informer mi ne mía tsã mía informer ame kpɔtɔewo loo. Aƒetɔ André Ayi ƒe numeɖeɖewo. Míaɖo ŋui be tutuɖoa va eme egbe Fiɖa ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke wuiatɔ̃a le Hotel Saint Georges le Tsévié. Numeɖeɖe siawoe wu míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nu. Yolu Mutala ye nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea Jack Dzidzɔ Gbe kple ame ɖeviwo Sylvain ye tsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Hafi míaklã dzo le mia gbɔa, míatsɔ lododo sia na mi agblɔ be, Ati nyaɖia ƒe ke wokuna le zã me. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde. Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ne Radio Horizon ƒe wɔna bubuwo sese. Kasapa hoʋiʋli. AHD Togo kple Radio Horizon le dukɔa kpem le ƒe 2006 Kasapa hoʋiʋli wɔnawo me. Ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke blatɔ̃agbe le Hotel Saint-Georges ƒe gbadzadzi le ɣetrɔ ga 3 me pɛpɛpɛ femaxee. Hoʋlilawoe nye Aƒenɔvi Angelina tso Dzidzɔli. Dzideƒo le asinye be mate ŋu axɔ kplua gbɔ va togbɔ be menye ɖevi le woa dome. Aƒetɔ Egblɔgbeli tso Adiakpɔ. Ewɔɖuƒe abɔ kpena le. Míawoe le kplua xɔgbe atsɔ yi Adiakpɔ kɔme. Aƒetɔ Emmanuel tso Ʋuagba. Kpɔ le kpɔ ame ke la ba tre mo ta dzideƒo le asinye bena maxɔ kplua gbɔ va aƒeme. Kple Aƒetɔ Fozil tso Bɔlumɔdzi. Ezewozea tɔgbɔ kpɔe le mate ŋu aɖu dzi. Kasapã. Ƒo nu nyuie le ʋegbe me. Nya eʋegbesewo nyuie.